Velkomin í spjall, kæru hlustendur. Píratarspjallið í dag fjallar höfundarétt. Hjá okkur Einar Hrafn Árnason. Hann áhuga maður höfundarétt og hefur meira að segja tekið fleiri námskeið í því og hún Sunna Rós Víðisdóttir sem starfa fyrir þingflokk Pírata. We want to be free to do what we want to do. And we want to get loaded and we want to have a good time. And that's what we're going to do. Away, baby, let's go. Einar höfundaréttur hefur þetta langa sögu bak við sig alþjóðlega séð og til söguna kemur internetið á einhverjum tímapunkti Já. Og þá byrjaði ballið svolítið Það er flest af okkur höfum ekki almennlega tök á hvað höfundaréttur eiginlega við mögulega brjótan á hverjum degi mögulega ekki og skiljum kannski ekki alveg alltaf afleiðingarnar Hvað höfundaréttur? Sérstaklega hvað var þér internetið? Svo höfundaréttur mjög mikið einfaldlega rétturinn sem höfundur hefur til yfirráða yfir sínum eigin listaverkum. Þannig að ef að þú skrifa bók, þá getur ekki einhver bókaútgefandi farið og prenta 1000 eintök án þess að fá leyfi á þér. Já. Heldur þarf að semja við þig leyfi til þess. Og þetta passa líka upp á að enginn sé að búa til verk sem að byggja á þínu verki og græða á því og að minna þetta að enginn sé að afskræma þitt verk á hátt sem að ógnar þínum höfunda heiðri. Já, þetta við erum að tala meir bara rithöfund hér, það ekki? Við erum að tala eiginlega öll skapandi verk þannig séð. Já, öll skapandi verk að myndir, ljósmyndir, bækur, allt saman í rauninni. Hvað með tónlist? Tónlist líka. Hún líka henni falin. Að öll skapandi verk, að öll, á ensku þetta original works of authorship. Svona upprunlega verk sem að einhver skapaði. Akkurat. Og þetta eru einhver svona elstu alþjóðlega samræntu lögin. Þannig að þetta kom til áður ljósmyndir held ég hafa verið mikið til, áður bíómyndir eru til. Og þetta hefur þau að taka alls konar breytingum. Og núna síðast interneti kom til sögunar. Nú ég kannski aðeins eldri en þú, en ég man þegar bara interneti kom og þetta var svona svolítið bylting. Ekki bara að geta verið í samskipti við landamæri og alltaf, þú veist, heimurum minkaði, en líka möguleikin á að deila efni. Það var svo auðvelt. Ég, þú veist, man eftir að taka spólu, og tók maður spólu í, þú veist, breiðalskjörið einhver staðar og fór heim og horfði á hana. Og svo mann ég líka eftir að hafa verið ung stúlka í breiðaltinu og taka upp lög og laugardöfum frá útvarpinu og áttaði með þetta á þeim tíma, þetta kannski 8:45, ekkert á að það var þetta ólöglegt á þeim tíma og ennþá. Svo hvernig nálgumst við, hvernig hefur þetta verið á þessum alþjóðlegum vettvang? Erum við að ná einhvern veginn saman? Hvað höfundaréttur, hvernig við að ta út að þetta eru þetta kannski svolítið vandamál? Að núna hafa langflest lönd löggilt að Bernasáttmálan og alls konar aðra sáttmála setta upp af alþjóðlegu höfundaréttar samtökunum og það verulega flókið að við erum talað lönd sem eru jafnvel með mjög mismunandi löggjafakerfi eins og lögin í Bandaríkjunum eru sett upp á allt annan hátt og lögin í Evrópu og núna þegar við erum að deila miklu meira efni, miklu hraðar á milli landa jafnvel þá miklu mikilvægara að sé að samhæf löggjöf og það það sem við erum sjá til dæmis í Evrópusambandinu þá að höfundaréttar löggjöf í rauninni skilgreind bara á Evrópusambandslevelinu frekar en á í hverju ríki fyrir sig og þá erum við með höfundaréttar reglugerð Evrópu tilskipun Evrópu afsaki En það eru auðvitað væntanlega eins og þú segir mörglönd
margar löggjafir, hvernig erum við, er þetta hreinlega of flókið? Ég deili hluti á samfélagsmiðlum á hverjum degi. Ef ég sé einhver að fyndna mynd af hundi og það stendur eitthvað fyndið, þá deili ég því bara án þess að pæla í því. Er ég að brjóta höfundarvendar löggjöf því ég geri það? Kannski. Við náttúrulega höfum ekki hugmynd, ég meina fyrst að þurfum að finna út úr því í hvaða löggjöf, í hvaða landi þú ert að deila myndunum. Er það landi sem þú situr í, er það landi sem að móttakarinn situr í, er það landi sem að Facebook er í? Svo þurfum við að finna út úr því hvaða undanþáur eru gildi í því landi, og til dæmis í Bandaríkjunum þá eru undanþáurnar kallaðar fair use oft, að einhver þau flóknustu lög sem eru til, að það veit engin hvernig fair use mál munu snúast á endanum. Já, hvað er fair use? Svo fair use er svo löggjöf í Bandaríkjunum, að sá hluti höfundaréttar löggjafa í Bandaríkjunum sem gefur undanþágu fyrir efni sem er notað til dæmis í gagnrýnum tilgangi, í satíru oft eða í mjög stuttum svona klippum, sem að ætti að vera leyfilegt. Já. Og það er mjög svona fuzzy hugtak, að dómarinn þarf að skilgreina það einlega í hvert skipti sem því er beitt. Svo það er svona svolítið óskýrt kannski. En við getum verið nokkuð vissum að efni sem er að satíra er alltaf í lagi, að efni sem er svona gagnrýni á höfundin upprunalega er alltaf í lagi, vegna það verður náttúrulega vera í lagi að gagnrýna að einhverju sem er sett fram. Og bara varðandi hvort að þetta sé í lagi allt saman, að við verðum alltaf að muna að þessi löggjöf er svo sama og passar upp á að ef ég myndi skrifa bók, að þá fara ekki eitthvað stórfyrirtæki og bara prenti 1000 eintökans að spyrja mig. Nákvæmlega. Og hagnast á því að þannig að við erum alltaf að tala um að sé höfundaréttur og að sé undanþáur. Já. En við þurfum svolítið að koma ykkur saman um hvað sé sangjörn undanþáa. Og sérstaklingur svar í Bandaríkjunum, þar sem að dómstólunar hafa mikið vald, þá þurfa dómarar jafnvel líka að taka þátt í þeirri umræðu hvað sé í lagi og hvað ekki. Já. Varðandi vinnuna sem Evrópuþing hefur staðið í núna síðustu mörg árin, og það er nú pírati á Evrópuþingi, hún Júlía Reta, sem er, já, Evrópuþing maður pírata fyrir Þýskaland reyndar en alþjóðlega hreyfing. Hún hefur staðið mikið í þessari vinnu, og mér skilst að þetta er sem sagt verið að taka höfundréttin, uppfæra löggjöfuna fyrir 21. öld. Sem sagt, þetta blessa interneti komið, hvernig við notum það, hvernig við deilum, hvernig við, já, skiptumst á menningum okkar á milli, hefur þetta gjörbreytt þessu svæði, höfundréttin. En á sama tíma þá, það hljómar vel. Það hljómar vel að uppfæra þessa löggjöf. En á sama tíma þá sjáum við út um allt internet að ég get valla að opna samfélagsmiðla áðurinn að ég sé einhverja auglýsingu sem segir að internetið eins og ég þekki það sé í hættu og við þurfum að bjarga internetin okkar. Hvað fjalla það um? Já, og það er klárlega þörf á að uppfæra höfundaréttar löggjöfuna. En það voru mögulega gerð mistök í því, allavega er fólk mikið að kvart undan allavega tveimur greinum, að 11. grein og 15. grein í þessar 900. löggjöf, sem nú er búið að endur nefna í 15. og 17. grein. Já, 11. og 13. sem núna er 15. og 17. og já, við sjáum bara miðan morgun hvað þar eru þá. Já. Þetta er svona, já. En 13. greinin, svona til að byrja með. Já. Hún er kallu upload filter á internetinu. Já. Þetta sem það segir að
vefsíða eins og dæmis YouTube eða Facebook ber þá ábyrgð á því ef að notin þeirra hleður upp höfundaréttarvörðu efni án leyfis. Svo ef að þú myndir opna YouTube aðgang og setja í nýjasta þátt af Law and Order eða eitthvað, þá gæti YouTube verið sótt til sakana. Já. Nema ef að YouTube setur upp eins og það hefur enda gert að sjálfstáðum svo kallan upload filter eða kerfi sem að skannar það sem þú setur upp. Já. Og athugar hvort að það sé að höfundarétta varði efni í því áður en þú setur það upp. En býttu, sko, það þýðir það að ég sá frábæran kastljóstátt í sitt heima á mér og ég hugsa ég ætla að hlaða niður þennan kastljóstátt og ég ætla að deila honum á YouTube út af mér fannst svo rosalega áhugavert það sem var að gerast í kastljósinu. Ég fer inn á YouTube sem er já, svona vefsíða með fullt af efni, myndefni aðalega og tónlist og alls konar og ætla að hlaða upp þetta kastljós þá hvað? Þá myndi kerfi YouTube stekkja þáttin ef að kastljós hefur upplótunum sjálfur já og ekki leifa þær að setja það upp svo það myndi sem sagt setja svona svolítið bann á að ég því á ekki efni, já ekki kastljós það verið að banna mér að hlaða þetta upp á þennan vettvang, á þennan plattform út af því á það ekki já en, þetta raunni hljómar vel að byrja með en svo hugsa maður þessi kerfi og þau eru ekki fullkomin alltaf þau þurfa að þekka ef einhver sker út 2 sekúndur af þættur með einhverjum punkti þannig að þeir geta ekki bara séð hvort að það sé 100% kastljóstátturinn þannig að ef þú ert að nota kastljóstáttin eða tilvísanir í hann í löglegum tilgangi sem hluta gagnrýni eða eitthvað svoleiðis þá á kerfið eftir að grípa það og segja þetta er höfundarrétt að vara efni og þannig lokar svolítið á gagnrýni og aðra löglega notkanir undir þessum leifilegu notkanum á höfundarrétt að vara efni YouTube nú þegar er með svona kerfi sem að gerir svona mistök en þessi löggjöf myndi rauninni setja upp skildu fyrir öll fyrirtæki að setja upp svipan filter að þá á Facebook líka og þá ef þú ert að taka mynd tekna úr einhverjum sjónvastætti og setja einhverjum texta yfir sem mím að þá getur verið að kerfi grípi það og segja þetta er höfundarrétt að varði efni yeah. og þá sé ekki lægt lengur hægt að deila svona mímum En hvernig já, tæknilega sé þú veist, hvað þarf YouTube hvernig til þess að YouTube getur átt að segja á að efnið myndin eða kastljósþátturinn er kastljós ég meina þurfa þeir þá ekki að hafa aðgengi hvað þurfa þeir að hafa aðgengi af ég meina við erum ekkert að tala um að þau þurfa að hafa aðgengi af tölvunum minni eða neitt annað eða nokkuð Nei, þau þurfa bara að hafa aðgang að efninu sem þú ert að hlaða upp Já. og þeir náttúrulega þurfa að hafa aðgang að efninu frá upphaflega eigandanum Akkurat Við erum ekki að tala um að efni sem að YouTube sé að fara að grípa efni sem að höfundurinn hefur ekki sendt til YouTube sjálfur og sagt YouTube að taka niður en þannig að allt efni sem er í EU 21st Century Fox eða eitthvað á eftir að vera á YouTube í þessum filterum að verður ekki hægt að grípa myndir eða myndbrot úr þessum þáttum eða hverju öðru En þetta hljómar er ekki bara allt í lagi ef ég þú býr til já eitthvað tónlistamyndband og ég eitthvað að deila því er það ekki bara þinn varinn réttur til þess að að ráða hvernig því er deilt ef þú ert höfundurinn minni að ekki alveg að einhverju leiti já en það eru undantekningar af ástöðu læmis gagnrýni á að ef ég leggja fram einhverja svona hugsjónir að þá á að geta verið
samræða innan svona samfélagsins umræður um þessar hugsjónir og þá að vera hægt að vitna í mig til þess að geta gagnrýnt það sem ég segi Já. Til dæmis að En er YouTube þá bara orðin löggan eða? Núna erum við bara að nefna YouTube sem dæmi, sko. En þú veist, já. Já, í rauninni þarf YouTube að sjá til að það sýnir notendur séu ekki að brjóta lögin. Annars er YouTube að brjóta lögin. Já. Og þetta er gert á þann hátt vegna að það er ólöglegt í Evrópusambandinu að leggja þá skildu á fyrirtæki að þau fylgist með öllu sem er blaðið upp. Mm-hmm. Og þeir komast fram hjá þessu með því að segja fyrirtækinu þá berð þú bara ábyrð ef að þú fylgjast ekki með. Frekar en að leggja bara hreint út gildu að þú skalt fylgjast með. Já. Þetta er 13. greinin. Fólk er ósátt við þetta að fyrirtæki eigi núna þessa skildu og þeir bara ábyrð að gera þetta. Er þetta bara fyrirtæki sem eru fúl út í 13. greinin eða Þetta náttúrulega hefur áhrif líka á allt fólki sem er að deila efni að löglegu efni mjög oft á samfélagsmiðlum að sem að fyrirtæki núna mun bera skildu til að stoppa ef þetta kemst í gegn. En hvernig er 11. greinin þá? 11. greinin eða svo kallað Neighboring Rights for Press Publishers eða Link Tax. Já. Eins og þetta kalla Hlekkaskatturinn Þetta snýst það að eins og þú sérð fréttum delt á Facebook eða Google það var alltaf myndir úr fréttinni það er nafn fréttarinnar og smá textabrót fréttafyrirtækjunum hefur fundið þetta að vera svolítið vandamál að fólk sé að sjá fréttinu þeirra á Facebook sé að lesa þetta textabrot og þau halda því sem satt fram að þetta þýða að fólk sé ekki að íta á fréttina sé ekki að sjá auglýsingarnar á síðu fréttameðsins og þá að Facebook og Google sé að stela í rauninni þeirra tekjum með því að birta þetta lilla brot af þeirra vefsíum og vilja að þetta sé stoppað að það verði ekki lengur leyfilegt að birta svo kallaða snippets eða textabrot úr fréttum. En, ok, en hvað, þú veist, má þá ekki neitt lengur, þú veist, hvað megum við gera? Megum ekki, það er svo mikið að menningun okkar og menningarskiptum sem megum sér stað á internetinu og ef að hlaða upp eða hlaða niður eða deila efni Allt í einu eru fyrirtækin orðin löggurnar og að ég má ekki þú veist, að ég vil deila mínum skoðunum á fréttum, ég vil deila að hafa aðgengi að fréttum sem aðrir eru þú veist, hvað kemur þetta þessi 11. grein, hvað kemur hún eiginlega í veg fyrir, get ég ekki bara afritað þetta litla textabrot og setta bara í statusum minn á Facebook? Ekki ef þú vilt ekki brjóta 11. grein höfundaréttarlöggjafnar en við erum alltaf sérstaklega nú Íslandi, við erum alltaf að vísi greinar okkur finnst mjög gaman að deila skoðunum okkar með fólki að samfélagsmiðlum já, ungt fólk fær réttinu sínar aðala af samfélagsmiðlum og þetta er á einhvern hátt hvernig við fylgjum með samfélaginu kringum okkur nákvæmlega Og samræðina líka, mér finnst það allan að flesta samræði sem ég hef það sem eru gerast í samfélaginu, það sem ég hef skoðun á, það sem skiptir mér máli, það sem eru að reyfa við okkur og okkar menningu, ég meina, jú, ég fer alveg í kaffi, ég tek alveg þátt í svona spjöllum eins og þessu, en mikið af því sem ég er að gera á sig bara stað á internetinu, á samfélagsmiðlum. Já, og þetta mun skapa ákveð eftirlit með því sem að á þá í hættu á að hindra þið frá því að eiga þátt í hluta þessum samræðum. Já, svona skerða, kannski ekki beininni skerða tjáningafrelsi mitt, en það er að skerða aðgengi mitt kannski á að eiga þessi menningaskipta á internetinu. Já, aðgengi þitt að fréttum,
til dæmis já. Og aðgengið þetta að sangjarnir gaggrinni á í rauninni vörur eins og gaggrinni á myndir eða gaggrinni á bækur að væntanlega verða bækur ekki hluti af ég meina ég nú ég á svona tæki heima það sem ég les bækurna mínar já það varum væntanlega ekki hægt að sagt, finna textabrot við klippum þetta já, raf, já ef þú ertu að tala textabrot upp úr já, já. En rafræna bækur er nú líka fyrirbæri sem, sem er alveg til og það er, já já, en ég meina eða vort til dæmis að með YouTube vindband að gera book report eða eitthvað þá held ég að kerfið sér ekki að vera að grípa það já, ég skil, já, já þetta hljómar sem slæm hugmynd Einar og ég veit að mörgum öðrum finnst þetta rosalega slæm hugmynd það er búið að vera að skipulegja mótmæli alla Evrópu hvað er markmið með þeim hvað númer eitt, hvað erum við að mótmæla og hvers vegna skiptir þetta okkur svona rosalega miklu máli svo mótmælin eru gegn article 11 og 13 að greinu 11 og 13 já vegna þess að fólk vil hafa svolítið óskert aðganga internetinu og að þetta alveg vissulega mjög mikil skerðing á að rétti fólks til að deila efni ekki bara á YouTube og Facebook heldur líka á minni síðum Já. Sem að leifa notendum að setja upp efni að Reddit eða öllu svona minna þínu eigin persónal bloggi eða ef þú ert með kommentakerfi til dæmis Já, já, já og það sem það er komið lokað drög af reglugerðinni að tilskipuninni og það er verið að kjósa þau núna á þriðjudaginn 27. mars 27. mars, já, verður sem sagt kosið þetta löggjöf já, þetta er síðasta kosningin í Evrópuþinginu og ef þetta er samþykkt þá fer þetta í lög en Þingi getur líka samtidig breytingatillögur þar sem ákveðnar greinar væru þá teknar út Já. Og það búist við að vera flutt breytingatillaga þar sem að greinar 11 og 13 verið teknar út Já. Og við sjáum hvernig það gengur og meðan hafa mótmælendur skipulagt alveg 5 miljón manna undirskriftalista sem alveg met og mótmæli víða Evrópu oft í Þýskalandi eða annar staðar til þess að reyna að hafa áhrif á sína Evrópuþingmenn og að sína þeim að þetta ekki lagi og það verði að stoppa þetta. Já, nú erum við þetta ekki með Evrópuþingmenn hér á Íslandi þar sem við erum einungis í Evrópsku efnahagssvæðinu og ekki í Evrópusambandinu en þetta kemur samt okkur við, ekki satt? Já, að þetta verður algjörlega innleitt á Íslandi að við munum þurfa að fylgja sem löggjöfum Við höfum í rauninni ekkert að segja hvort það verið settar á vegna að við erum ekki Evrópusambandinu. Já. En við getum haft áhrif með því að deila fréttum grein 11 og grein 13 með því að koma því til Evrópsku vinna okkar og fá þau til að hafa áhrif að sína fulltrúa. Vegna að við erum svona samtengd vegna internetsins og við viljum ekki það hætti en við höfum þá áhrif líka á fólk í alls konar löndum Já, algjörlega Takk kærlega fyrir komin Einar Já, takk We want to be free to do what we want to do And we want to get loaded And we want to have a good time And that's what we're going to do Away baby, let's go Velkomin í spjall kæru hlustendur Í Píratuspjallinu í dag erum við að tala höfundarétt. Við erum að tala höfundarétt hvernig hann hefur áhrif á okkur. Við erum að tala Evrópuþing sem að fara kjósa, núna bara bráðlega, ný höfundaréttar löggjöf, nýja höfundaréttar löggjöf. Hjá okkur hún Sunna Rós Víðisdóttir sem starfa fyrir Þingflokk Pírata og sem skrifaði bachelorritgerðina sína í lögfræði akkurat höfundaréttar mál. Sunna, velkomin í þáttinn. Já, þakka þér fyrir. Takk fyrir að bjóða mér.
Við höfum spjallað svolítið sem sagt, höfundarétt þessa nýju löggjöf og sérstaklega hérna grein 11 og grein 13. Já. 11 er það sem ég beinþýtti sem hlekkarskatt. Já. Þú getur kannski leiðrið það svolítið. Og hérna, og grein 13 fjallar sem sagt, filter sem verður skilt að setja á sem fyrirtæki eiga sem sagt, sem eru á svona stórum plattformum að setja á, til dæmis YouTube, til að sjá til þess að það er ekki brota þessari löggjöf. Já. Er það rétt skilið? Það er nokkur rétt skilið, sko. Það er hérna, það er eiginlega þannig með grein 13 að hún, hún vill gera þessa milliliði sem við köllum, sem eru hýsingafélög og fyrirtæki sem sagt, bjóðu upp á þjónustu í upplýsingasamfélaginu. Hún vill gera þá sagt, ábyrga fyrir því efni sem að notendur þeirra þjónustu seta á internetið. Já. Sem að eiginlega félög þá að sjálfsögðu í sér að það þarf að fylgjast með því hvaða efni fer þarna inn. Og þessan er oft talað svona upload filter eða svona upphalsfilter ef við notum íslensku. Þetta er náttúrulega svolítið mikið vandamál því að kannski ef við þekkjum YouTube þá, veist, þá eru þau með svona filter í gangi þannig að þú getur ekki endilega hlaðið upp efni sem er höfundaréttarvarið. En þetta mun eiga við miklu svona víttækari starfsemi heldur en einungis höfundaréttarvarið myndbund og annað þannig að það er alveg, já. Já, höfundaréttur eru þetta líka svolítið stórt fyrirbæri. Hann er það. Þetta er bæði tónlist, þetta er listaverk, þetta er myndir, þetta er það sem er kallað memes. Já. Sem eru oft, já, myndefni, skjáskot með einhverjum texta á. Sem er oft mjög fyndið. Já. Og stór partur eiginlega af menningun okkar. Sérstaklega hvað var þar okkar hegðun og menningarskipti á internetinu. Já. Það er svolítið erfitt þessa dagana ekki að opna eitt svo kallað internet og sjá að það á að bjarga því. Við þurfum að bjarga internetinu. Að það er verið að ógna internetinu eins og við þekkjum það í dag. Og það er bara í hættu. Hvað fjallar það hvað þessi tilskipun? Hvað, þú veist, byrjum kannski þar. Hvað er tilskipun? Ég meina Ísland er ekki í Evrópusambandinu. Ísland er í evróska efnahagssvæðinu og kemur þá væntanlega einhvern veginn að þessu. Já, sko, kannski, það er ágætt að útskýra kannski munin á tilskipun sko, og reglugerð Evrópusambandsins. Við erum alltaf í evróska efnahagssvæðinu og við erum þar ásamt Noregi og Liechtenstein. Þrjú lönd sem standa fyrir utan Evrópusambandið en erum innan evrópska efnahagssvæðisins. Og Evrópusambandið, það hérna, löglegir fullt af bæði sagt, reglugerðum og tilskipunum. Tilskipunar virka þannig að aðildarríki Evrópusambandsins, þeir fá ákveði svigrum til þess að hérna, framfylgja efni tilskipunarinnar í sínum eigin landslögum. Þannig að þú veist, þeir fá oft einhvern svona, kannski, 2 ára að tíma eða hálfsárs tíma og þá eiga þau að vera búin að uppfylla sagt, það sem kemur fram í þessum tilskipunum. Já. Á meðan reglugerðir eru oftast bara teknar beint upp í lög eins og við þekkjum með persónuvendareglugerðina. Þú færið ekkert að mixa það? Nei. Það er ekkert svoleið sko. En eftir að sagt, þessi innleiðingatími er liðin, þá eiga öll löndin að vera búin að setja það í sín landslög hvernig þetta er. Og það tala að tilskipanir hafi bein réttar áhrif, sem því er að ef að landið kannski er ekkert búið að bæta sín lög, þá geta samt borgarar þess ríkis reitt sig á tilskipunina, þannig virkar þetta þar. Já, ok, svo þetta kemur þetta skiptir okkur hér á Íslandi líka máli. Já, náttúrulega, það er varandi evrópska efnasamningin, þá er eitthvað sem heitir sameiginlega EES-nefndin, að hún ákveður sér sagt hvaða lög frá Evrópusambandinu á að innleiða inn í EES-samningin og hún hefur til dæmis varandi þessa tilskipun lagt fyrir sér sagt tillögu að því að þessi höfundarétta tilskipun verði hluta EES-samningnum og það fellur svolítið undir gildisvið þessa samnings þannig að öllum líkindum ef hún er samþykkt þá mun hún líka vera tekin inn í EES-samningin. Já. En þetta er náttúrulega
internetið er ekki staðbundið þannig að þetta mun alveg hafa áhrif á Íslandi hvort sem að EES nefndin er búin að segja af það á með það hvort þetta er að innleiða þetta á Íslandi af því að við náttúrulega sem íslenski neytendur notum internetið frá fullt af þjónustu aðilum á Evrópusvæðinu og pælum væntanlega alls ekki í því nei, nei. Hvar efnið er búið til hvar það er hlaðið upp mm-hmm. hvar við erum þegar við erum að kíkja það einmitt og líka bara fréttameðlar úr Evrópu eru við lesum mikið að þannig fréttameðlum og margar síður sem að við heimsækjum sem að hérna við erum að já eins og þú segir, við erum ekki endilega viss hvar þar eru hýstar eða geymdar Nei, nákvæmlega, fyrir utan það þetta. Já, já. Þetta mun fela í sér umtalsvara breytingar á bara, þú veist, öllu lífkerfi internetsins, ef þetta verður samþykkt og hérna, en það er náttúrulega, hérna, alveg óvíst hvort að því mun verða eða ekki, sko. Já. Það er mikið, hérna, svona, það er mikið lobbyism í gangi og það er eiginlega mjög erfitt að segja til hvort þetta fari í gegn eða ekki. Já, það er nefnilega, það stendur til að kjósa nýju höfundaréttar löggjöfuna núna 27. mars. Já. Og já, internetu okkar í hættu, Sunna, við verðum að bjarga því. Við verðum að gera það. Hvað þýðir það? Þú veist, núna vitum við aðeins kannski meira það þarf að uppfæra hana. Mm-hmm. Við erum á 21. öld, þessi löggjöf skiptir máli, höfundaréttur skiptir máli Algjörlega. Fyrir okkur öll, mm-hmm. hvort við erum höfundir eða neytendur. Já. Hérna, já, þessi grein 11, þessi grein 13, er búin að gera allt brjálað. Já, algjörlega, það eru skipuleg mótmæli við svegarum Evrópu já. Og þessi löggjöf, hún sko, það er alveg á, svona góðir hlutir innan hennar eins og að hérna menningarstofnanir og annað það er alls konar góða breytingar og það er auðvitað mjög mikilvægt að hérna, tryggja höfundarétt en það má bara eiginlega alls ekki gerast á kostnað annara réttinda eins og tjáningafrelsis og frelsi til þess að fá upplýsingar Já. Og það er hérna að þið muni eftir hérna akta og sópa og pípa maður er að sjá svolítið svona svipar tilhneigingar í þessari löggjöf Það sem er eiginlega verið að hérna, ætlast til þess að það sé einhver sem fylgist með því hvað fer á netið og það er náttúrulega hægt að nýta þetta í annarlegum tilgangi, sérstaklega stjórnvöldum og í pólitískum tilgangi til þess að skerða réttindi fólks til þess að tjá sig ákveðin hátt eða annað. Til dæmis eins og gaggrína eða? Já, þetta getur átt sér stað þegar eins og við lagt til þarna að þessir hérna milliliðir mm-hmm. að þeir bera sást ábyrgð á þessu efni sem að hérna notendur setja á vefinn og ef að einhver sem að er kannski rétthafi eða kannski ekki tilkynir eitthvað ákveðið efni þá ber þeim skylda til þess að bregðast við því, taka efnið nýður á netinu ef þetta er kannski ekki rosalega fjársterkir aðalar sem að eru að hýsa eða búa til einhvern netvettvang fyrir fólk. Það er hættan svo að þið muni taka niður allt efni hvort sem að það er höfundarétt að varið eða ekki því að þið náttúrulega vilja forðast lögsóknir. Þetta gefur sæsat, svona, ég veit ekki, maður hefur á tilfinninguna er þið mjög mikið að lögsóknum. Því að þetta eru rosalega margir aðalar að það koma margar tilkynningar, það er ekki víst að allir geti verið að fylgjast með öllu efni sem að fer á neti nema þá fjársterkustu aðilarnir sem eru náttúrulega Facebook, Google og YouTube. Já, og þetta fer nefnilega víðar en það. Já, miklu víðar og þessi þrjú fyrirtæki náttúrulega eru svona, eins og maður segir, big players og eru enda að svolítið varhugaverðir á þann hátt að þeir náttúrulega safna greiðlega mikið að persónu upplýsingum með fólk sem þeir selja áfram og hafa yfir miklu fjármagnir að móða og það er ef við horfum ekki bara á sagt, hvað stendur í löggjöfinu heldur hvað afleikar hún hefur Já. Þá hafa til dæmis 130 allavega fyrirtæki núna skrifað undir yfirlýsingu og beðin eiginlega til Evrópu þingsins að hætta við þetta því að þau sjá ekki fram á rekstralega forsendur til þess að halda áfram í sinni starfsemi ef þetta verður lögfest þetta er bara þetta er skapa svo mikla hættu bara bæði sagt,
í kringum hagkerfið og bara já, fyrir frelsi okkar til að tjá okkur á internetinu því að ef einhver tilkynnar eitthvað sem við tjáum okkur það er ekki víst að eitthvað fyrirtæki ætla að skoða nákvæmlega hvort þetta sé höfundaréttarvarið eða ekki. Það líka flókið að sjá oft með sérstaklega með myndir, logo, alls konar svoleiðis. Það þarf oft sérfræðinga til að meta hvort þetta sé skráð með einkaleyfi í hvaða landi, hvernig það gildir. Það þarf rosalega mikla lögfræðilega aðkomi að öllum þessum ákvörunum sem þarf að taka. Já, en við viljum með þetta verja höfundaréttin líka. Ég meina skapandi greina skipta okkur rosalega máli ef það er ekki fyrir menningu, hvers vegna eru þá að gera neitt. Algjörlega. Þú nefnir, það er nefnilega kannski komið tími til að við uppfærum þessu höfundaréttarlöggjöf til 21. aldar. Þessi vinna er búin að eiga sér stað síðustu árin í hérna á Evrópuþingi og í Evrópu hefur verið tala mikið bara nauðsýn og þörf á að uppfæra þessa löggjöf. Já. Er hún allslæm eða er þetta eiginlega bara þessar tvær greinar? Það eru sko það eru aðalega þessar tvær greinar grein 11 og 13 sem er enda búið að breyta númurunum á núna það eru þær sem að skapa hvað sem er mestu óvissuna varðandi og eru eiginlega að ógna þess að öðrum réttindum sem fólk hefur það er náttúrulega höfundaréttur er sko flokkast undir eignarétt í sumu löndum ekki og eignaréttur náttúrulega er mjög mikilvægur en það er rétturinn til að tjá sér líka og rétturinn til að fá aðganga upplýsingum til að vera upplýstur og náttúrulega internetið þjónar rosalega miklum hagsmunum í bara allir okkar samfélagsgerð í dag. Og við höfum alveg séð það sem að hérna, tjáningarfrelsi er skert, það sem að interneti er ritskoðað. Fólk er illa upplýst, það fær ekki tækifæri til að taka ákvarðanir út af því að það hefur ekki aðgengi að upplýsingum. Og það er bara svo mikil hætt á misnotkun þegar við ætlum að tefla saman þessum tveimur réttendum á þennan hátt. Og auðvitað er hérna eignaréttur og höfundaréttur gríðilega mikilvægur og viljum virða hann en það er bara alltaf spurningum fórnakostnað hvort það sé ekki hægt að fara einhverja aðra leiðir sem eru vægari og náttúrulega eftir að interneti kom til sögunar þá hefur rosalega mikið breyst í því hvernig við njótum listar og hvernig við greiðum fyrir list. Við erum hægt að kannski kaupa hjá mikið að geisladiskum og vínilplötum. Já, við erum nú sum sem ennþá stendum við því. Já, en þú veist, það er náttúrulega þetta rétt að þetta dreifa þess að höfundarétt að verða efni á ör sekundum í gríðarlega miklu magni. Mm-hmm. Og það er svolítið það sem að, já, sem grunnur liggur og það er náttúrulega breðst við því þegar við erum að deila efni ólöglega, ekki með leyfi rétthafa. Já. Og hérna og rétt að fara hafa náttúrulega leiðir innan síns land, sinna landa til þess að hérna óska eftir því að fara í málið eða fá lögbann á ákveðna síður eða annað en það er náttúrulega langt og dýrt ferli. Já. Það er svona mergu málsins en samt sem aður þá að við horfum bara á söguna varðandi síðustu löggjafir sem hafa bæði verið svona innan ákveðina landa eins og Bandaríkjana eða þá í formi alþjóðasamninga þá er þetta svolítið svona einhver negin trend það er einhver vilji til þess að einhver sem gerður ábyrgur fyrir því að fylgjast með því hvað fólk er að setja á neti og það leiðir líka af sér að stjórnvöld til dæmis gætu óska eftir þeim upplýsingum til dæmis frá hérna þessum milli liðum eins og við kallum sem eru þess að fjarskipta fyrirtæki hýsingar aðeilar og aðeir þess að stjórna þessum hérna, stóru samfélagsmiðlum öðru og við erum kannski ekki til rosalega við erum frekar örugum þetta á Íslandi eða okkur finnst það allana en það er ekki suma aðstæður á Íslandi eins og annars þar eins og við sjáum hvað gerast í Tyrklandi
með Erdogan, við sjáum hvernig ástandið í Kína, það er hérna, þú veist, líka bara ritskoðun á lög eins og átt sérst að í Bandaríkjunum hérna í kringum Íraksstríðið. Við vitum ekkert hvernig þetta verður nýtt í framtíðin, við vitum ekkert hvernig verður heims ástandi eftir 15 ár. Já. Og það er svolítið svona. En átti þessi ekki löggjöf ekki akkurat að taka á því, átti þetta ekki loksins að vera löggjöf til framtíðar? Já, það er ekki allir alveg að sammála því, því að í rauninni styrkir þessi löggjöf í sessi, þessi stórfyrirtæki sem að stjórna og hafa aðgengi að ansi miklum upplýsingum um okkur mm-hmm. sem eru líka að staðsett í Bandaríkjunum mm-hmm. þar sem að leynið þjónasta Bandaríkjana hefur greiðan aðgang að öllum upplýsingum ef við setjum lög sem að eiginlega útilokar að aðila sem hafa ekki jafn mikið fjármagn og lögfræði getu til þess að bregðast við svona regluverki þarf að útiloka rosalega marga hérna hvað segir við, kannski svona já aðal sem vilja stunda betri viðskiptahætti heldur hann að selja upplýsingar fólk og við erum að útiloka svolítið sprota fyrirtæki við erum að eila svolítið að hefta sagt, nýsköpun á þessu sviði því að þetta eru strangar kröfur að þurfa að vera mónitor að fylgjast með bregðastu tilkynningum og vera gerð svo sagt, bara skaðabótarskyld gagnvart því að einhver notandi á einhverju þjónustu gæti mögulega vera að hérna að deila einhverju efni eða setja upp efni sem að einhver annar ætti hérna rétt á. Já, það sem ég líka bara velti fyrir mér erum við þá að byggja að auki þessi stóru fyrirtæki að vera lögreglur. Þetta er svona... Já, það er alveg hægt að lýsa því á þann hátt. Og þetta er eins og við sáum í Akta sem var mótmætt alls staðar í heiminum. Hvað var Akta aftur? The Anti-Counterfeiting Trade Agreement. Já. Og muni eftir Anonymous hreyfingunni. Já, já. Hún barðist ötulega gegn þessu. Og það var reyndar alþjóðasamningur sem var samin á leynifundum við svegar um heiminn. Hvað var svona aðalatriðin í Akta? Það var þetta hérna, það var líka þetta með milliliðina það var aðalega með sagt, fjarskipta fyrirtækið að þau sem að internet service providers þau áttu að vera ábyrg fyrir því hvað þeirra notendur voru að gera á internetinu sem að nærilega ennþá lengra inn í einstaklingsfrelsi þitt á internetinu því að við viljum ekki að það sé sko fyrirtæki eða þú veist ríki sem er að fylgjast með því hvað við erum að gera það er frelsi okkar að fá að vera frjáls á internetinu og deila upplýsingum jafnvel upplýsingum sem eru óþægilegar fyrir ríkistjórnir, fyrir einhver valdaöfl, hagsmunaöfl og annað. Þannig að þetta er stór bardagi og er gegnum gangandi og að það kemur alltaf önnur löggjöf og önnur hvað eftir annað því að ég meina Akta var stoppuð út af mótmælendum, út af andspyrnu og en þú veist, hún var meira afgerandi heldur þessi löggjöf. Þessi löggjöf, hún er, ef maður lesa hana, þá bara, já, ok, þetta, kannski þetta í lagin. En ef maður kafar aðeins dýpra, þú veist, þá sér maður alveg hvað vandamáli liggja. Og náttúrulega, þú veist, þetta er hálfgjör torf að lesa þessa Evrópu tilskipanir. En það eru aðalega sem starfa innan tæknigeirar sem átta sig alveg nákvæmlega á því hvað þetta þýður og hvað þetta fylur í sér. Ég meina þau óttast sína ákvæm, þetta er ekki bara, þú veist, þetta er ekki bara spurning mannréttindi, líka bara efnahagslega réttindi og bara, já, hagkerfi internetsins. Og þetta getur virkað mjög letjandi fyrir hvers konar nýsköpund. Já. Þetta er nefnir mótmæli, ég meina, það er verða mótmæli núna, hvað, 23. mars, já, bara núna á laugardaginn. Já, bara núna
þessa helgi út um alla Evrópu. Já. Það verið að hvetja fólk til að tala við Evrópuþing fólki sitt, skrifa. Það er búin að vera undirskriftar listar og, og safnanir sem hafa farið hvað yfir 4-5 miljónir eitthvað þannig. Það skiptir allavega einhverju máli. Já. Hefur við sens í þetta? Ég meina, mér finnst stundum allavega fyrir mitt leiti átta sig kannski svolítið seint á því. Hvað þýðir þetta eiginlega fyrir mig? Og það hljómar eins og þetta er einstaklingaréttindi og tjáningafrelsi mitt sem einstaklingur. Þetta er nýsköpun. Þetta er möguleiki á að geta bara þína peninga á internetinu og nota það eins og það er í sínu formi. Hvað höfum við sjens í þetta? Það er fyrir kjósa 2017. Já. Það greinar eru í eins og er. Getum við breytt þessu? Ég ætla rétt að vona það. það er búið að leggja fram ákveðna breytingatillögur við allar þessar lagagreinar og margar hverjar þær draga sæsat, og gífulega úr skaðlegum áhrifum þess sem að afleiðingarnar yrðu. Evrópuþingi kýsa tvisvar, það verið fyrst kosið hvort þið ætla að kjósa hverja breytingatillögur fyrir sig. Já, já. Og svo verið kosið þess að svona heildar útkomuna og það veist og það veit eiginlega engin hvorum megin við hvernig þetta fer því að það eru mörg lönd í Evrópu sem að vildu ekki að dyrða lögum og mótmæltu því en þau voru í minni hluti voru samt held ég 8 eða 9 af 16 í fyrir í ferlinu og það er gríðalega mót eða svona andspyrna gagnvart þessu og ég meina það virkaði síðast með ACTA þú veist það, ACTA var vísa sæst, til til Evrópudómstólsins þess að fá úr skori hvort að ákveði ACTA samrýmdust mannréttinda sáttmála Evrópu en þú veist það hérna svo ákveði Evrópu þingi bara að droppa því það var bara svo augljóst þannig að þessi aktivismi sem átti sér stað þá hafði greinilega áhrif. En svo náttúrulega líka eru hagsmuna aðilar sem að eru svona bítast ákveðna þingmenn sem að kannski eru hingað og þanga og ég las líka að þingmennum hefur verið hótað ef þau kjósa á móti þessu. Þannig að þetta er alveg rosalega harður umveruleiki sem ásast að miklir hagsmunir í húfi, gríðarlega fjárhagslegir hagsmunir bara stjórnmálalegir hagsmunir og annað. Það er náttúrulega öll takmörkun sem við setjum á frelsi fólks er hægt að nýta sem stjórntæki af valdhöfum, af ríkistjórnum og stórfyrirtækjum. Þannig að við þurfum að vera mjög vel vakandi og ef þetta verður samþykkt í einhverju formi sem að við teljum skaðalegt, þannig að þurfum við að standa svolítið saman og bregðast við því við þurfum líka að upplýsa fólk hvað þetta fylgur í sér og hvaða réttindi það hefur og mér er snáttúrulega líklegt að mál á grundvelli þess yrðu náttúrulega vísa til Evrópudómstólsins sem þyrfti að taka afstöð til þess hvort þetta samrýndist tjáningafrelsis réttinum okkar eða öðrum mannréttindum. Þannig að þetta er ekki öll von úti þótt þetta sé samþykkt en þetta er vissulega áhyggjuefni. Þetta hljómar eins og stórt og mikið verkefni. Evrópu þingi er búin að vera aðeins í fleira ár. Við erum að koma að loka metrunum. Þú ert vongóð. Já, ég er alltaf svo bjartsýn, sko, en eins og ég segi, þetta hefur áhrif á okkur öll. Gerið það nefnilega. Sunna Rós Víðisdóttir, takk fyrir komuna, höfundaréttur, vonandi aðeins skýrari fyrir okkur öll og hlustendur. Við sjáum til, þetta er ekki byrjunin, þetta er heldur ekki endurinn, en við vitum allavega vonandi meira á næstu dögum. Takk hérlega fyrir komuna. Takk hérlega fyrir mig. Just what is it that you want to do? Well, we want to be free. We want to be free to do what we want to do. And we want to get loaded. And we want to have a good time.
And that's what we're going to do. Well, wait, baby, let's go. We're going to have a good time.